I den otro informe, Formashon Sosial ta un trayekto pa hóbennan ku ta bayendo den un kaminda ménos positivo por haya un di dos oportunidat den bida. Despues ku e proyekto aki a wòrdu ehekutá na 2011, awor ya kaba ta konta ku di sinku grupo di hóbennan ku a sigui SVT. E trayekto aki ta unu di 6 luna promé ku nan por gradua i awe den kompania di famia i amistatnan sinku kursista di grupo SVT 3 a logra nan meta di gradua i haya nan diploma. Well, e 4 luna ta challenge, lanta mainta 5 or, kore, e ta challenge, si, pero si bo ke algu bon den bida, si bo ke algu nobo, bo ke lucha pa algu, bo ta bringa p'e, bo ta bringa p'e positivo. Anto, ja, esei nos a hasi, anto nos a logra. Durante e seremonia di graduashon, partisipantenan di grupo di formashon sosial 5 tambe tabata presente despues ku djaluna último nan a kuminsá ku nan trayekto. Nan ya kaba a keda inspirá awor i ta papia kaba di kiko nan tambe ke logra. Ora mi kaba, mi lo ke sigui skol afo pa mi drenta mariniers mes òf manera ku mi ta komportá mi e den nan por laga mi stage e den mes de mariniers kazerne. Mi ke sigui e programa ku mesmo ku nan por, ami por logra e meta ku mi tin dilanti mi. E graduadonan a splika tambe ku pa por kompletá e trayekto nan tin mester di hopi disiplina. Pero na final tur kos ta duna su fruto. Ya ku awor nan ta sigui un futuro positivo i por buska un trabou. I sigur nan ta ehèmpel pa otro. Asina mes.